tēnei ao hurihuri e noho nei tātou, kua tahuri te nuinga ki te whai i ngā tikanga whakamoe tau a te Pākehā. Ka wāhia te tau ki ngā rā, ki ngā wiki, ki ngā marama me ngā peka o te tau. Ko te tohu nui, ko tā Papatūānuku āmiotanga i a Tamanui-te-Rā. Ka kotahi te āmiotanga i a Tamanui-te-Rā, ka kīia he tau kotahi tērā. I titiro hoki te Māori ki a Tamanui-te-Rā hei wāhi ake i te tau, hei whakamoe i te tau, engari kaua ki te rā anake. I hāngai hoki tana titiro ki te taka o te marama, ki ngā whetū me ā rātou nekehanga i te rangi, ki te hekenga o ngā ika, ki te tangi a ngā manu, ki te kata a te aitanga pepeke, ki te puanga mai o ngā tipu, otirā, ki te āhua o te rangi, arā, ki te huarere. Ka tō ēnei āhuatanga hei wāhi ake i te tau, hei whakamoe i te tau. Kāore he tohu kotahi o tēnei tikanga whakamoe tau, he huhua kē. Ka mutu, i whāiti te hāngaitanga o ngā tohu nei ki te takiwā o te kaititiro, o te kaimātai. Ki te puta ki waho o te takiwā, ka rerekē ngā tohu o te taiao, ka rerekē te whakamoenga o te tau. Hei whakarāpopoto ake, i rerekē tā tēnā rohe, Tā tēnā iwi, tā tēnā hapū whakamoe i te tau ki ngā rā, ki ngā marama, me ngā peka rerekē o te tau Māori. I mua i te rewanga o Matariki hei tohu i te tau hou, ka hui te Māori ki te wānanga i ngā piki me ngā heke o ngā kaupeka o te tau kua hori, ki te matapae hoki i ngā hua o ngā kaupeka e heke mai ana. Ka kīia tēnei hui he whakamoe tau, arā, he whakatau i ngā peka o te tau. Ko te whakamoe tau, ko te pānuitanga o ngā āhuatanga katoa o te taiao. Nā konei i mōhio ai ngā tīpuna ki te wāhi i te tau ki ngā rā, ki ngā marama me ngā kaupeka o te tau.